Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shele mtsidjo shanga ya bwartiya uze karavati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Namdjiprogramme oko usiku wa leo ye voli ngiyo na habari swafi. Ye voli ya leo, Air Darasa Boeing numéro 45, haina udjo ishiliya, atsolala na furaha, yadjuhe na furaha, yende hazini na furaha, au yadjuhe yale na furaha, yaswali na furaha, yalauliyo wana ha furaha. Haizo nganimkaribisoni, tsirongowa na kabula leo, ndjapvira hata dakika, tsimlauliyani ili nimkaribiseni, nimdjulizeni haina mndru yapveze ya partage ye video haraka, très, très urgent. Haina mndru napveze ya partage video. Usiku wa leo bo watukufu, untsi usiku wa mzaha, au wa blague, besho ngapvo zotsesa, sha tsi usiku mndru rate. Mndru ambe kadja partage video o mahala. Leo ndo usiku waloze habari. Nele kondo hondo ne ndjizi. Air Darasa Boeing numéro 45. Watukufu, أحبكم في الله. Nganimwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Nyontsi pia, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. أحبكم في الله. Nganimkaribisoni harimwa wana dakika waili pvanu, au 1 minute, 2 minutes. Haina mndru yakaribise mwananya partage video haraka, tsena mwipartage o mahala pia. شكرا جزيلا. Watukufu, leo nde dua yahe 22e jour ulawana neze dua zahe mitrume ikao ramba ngarifanyao 25 jours, 21 fois, rifanya nkado 21, mara 21. Leo yinu ngaridjo fanya eya 22e jour, leo ngaridjo fanya ye dua eya 22e jour, eka ndjadiwaza, au kana karidjafanya ze ntsihu zapvira, djana tsena karidjafanya, au kasi karikana ye darasa, djana rikaya harimwa owanaume wakausoma, juzi ndo wana watiti no wadzadze ne makoko. Haizo, ngaromba Mwenyezi Mungu ka leo ngaridjo usoma e dua yahatru riko hisoma, ngaridjo hisoma usiku wa leo, biidhnillahi taala. Baada yapvo, watukufu wa kheri wa djamalifu, nganimuzisoni question. Na udo partage video, nganimuzisoni mna question. Ili mndru yadjibu le question ilo, na sire lindo wandru harimwa mna 1 minute rindji. Le question nimuzisa woni ndo ukana: ye malaika wo kwandjia ho mshanani. Malaika wo kwandjia ho mrabani. Malaika kwandjia mrabani, kwandjia toilette. Malaika kwandjia yo. Halafu ye question: malakul mauti yekandjia ho mshanani. O wandru wafao ho mshanani. Mwenyezi Mungu narihifadhwi ritsife mshanani, ukayo tsi ndrongo nyangu pvaho mndru ufa mshanani. Mahala pvwahe nadjisi na mahala hama zetu, ani Mungu narauni, narambe amina. Mungu narinike mwiso mwema, yarinike husnul khatima. Mungu adjaaliye ritsife mshanani, ya Rabbal alamina. Mungu nadjaaliye ritsifiye mshanani, ritsifiye mrabani, emana yo tsi ndrongo nyangu. Ho mndru enda yahafe ho mshanani, harimwa ye nadjisi, mahala hama zetu, ani bofu yapvo umndru mwe, umndru mwema. Allahu aalam, Mungu nde udjuo izo yafanye kambi ya undje mashandu tsoka ho mndru tsofi mshanani yo urisa, au yo tsi nyangu, au ze ndrongo izo zo dwiri, ho mndru ufa hula hema zetu. Ye question nandzo nimuzise ni ndo uka, e rangu malakul mauti, ndaye ne malaika, wo kwandjia ho mshanani, ho mrabani. E wandru wafao ho mshanani, eze roho zahao ngazirengwao dje? Na malakul mauti yende urengo ze roho. Mwenyezi Mungu hamba, "قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم." Wambiye bo Mwenyezi Mungu ka malakul mauti ngudjo hudja yamrengeni ze roho. Mwenyezi Mungu ndamba harimwa Kur'ani, "قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم." Malakul mauti ngudjo hudja mrengeni ze roho. Apvasa ngawe toilette. Les anges n'entraient pas aux toilettes. Et comment l'ange de la mort n'entrait pas aux toilettes? La question, c'est là. Les gens qui sont morts aux toilettes, comment malakul maut il prendre l'âme? Ou comment ils sont morts? E wandru wanu ngwafao dje? Eze roho zahao ngazirengwao dje? Mndru nadjeleze. Mndru natsodjeleza embapvi yeye yafikiriyo. Tsoneleze embapvi wewe ufikiriyo. E ngofikiri dje ukana eze roho zahao zo urengwa dje? E ngwafao dje ne malaika kwatsundjia ho mshanani? Lo ndilo suala nakandza nimuziseni ili mdjibu mbapvi, tsimnikani mna dakika, nione mreponde le suala ilo, haina mndru yafanye mbapvi yadjo ushinda yareponde. Ndrongo ya pvili, ngeni ndjio harimwa e darasa, usiku wa leo tsiwono video hata emwana mapvahe Sheikh Yusuf, au Sheikh Sulaimana, hawono ye video iyo, ikao tsipveshewayo, wandru wadiso pvoshewa, ati mwananyasi pvahe Farhan pvahe hayiwono, mwananyasi pvahe Farhan hayiwono, wandru wayiwone video iyo. Mndru urongowo shimasiwa, tsisijua pvala asilagwa shimaore, tsisijua pvala asilagwa shindzuwani, tsisijua asilagwa shimwali, ezahe elangi tsi shingazidja. Mndru kawo video ngurongowo shingazi, ngurongowo shindzuwani, au mwali, au shimaore, ndzima, wallahu alam. Halafu ngwelezo namna ya maajabu, ukana wowo, ni ngwelezo, tsena tafsiri, ngu tafsiri, ngwelezo, wandru waikubali, ukana ari Imamu al-Bukhari na Tirmidhi, wawo tsi wandru wavungulwa harimwa e Kur'ani, hari Abu Bakr Siddiq na Umar bin Khattabi na Uthmani na Ali, e masahaba ari wo kwadjavungulwa harimwa e Kur'ani, hari apvo kedjabidi rishiliye ze ndrongo zaho wandru wawo rizirenge, halafu ze ndrongo hari za mtrume, kedjabidi hari rishiliye mtrume, t'imagines? Hari kedjabidi rirenge ndrongo za mtrume, hari ze hadisi za mtrume, kedjabidi rizirenge, hari nde Kur'ani basi. C'est quel n'importe quoi. Quel n'importe quoi. Quel n'importe quoi. Epvanu wandru ngo harimwa zamandazi. Pvanu wandru warende bo watukufu. Epvanu mrende. Ye video ngapvo wadja bo furere, enga nda mdjo mwereane, kanga mwandzoni mwereni sha, kamra wono yatsi idunge ndrongo djizo, contraire nge bidi riwane nizo, rilaani ndrongo djizo. Na wo wakantsi ya kote wakaumwishiliya ngapvo wandru madzadze wakubali wahadalwa ze fikira. Mndru mdzadze akubali yahadalwa ze fikira uka yatsirenge ze ndrongo za mtrume. Ishi mndru mdzadze ndizo apvo wadzadze wakantsi ngweshiliya uka mndru yatsikubali ze ndrongo za mtrume, yatsikubali za Abu Bakr Siddiq, yatsikubali za Umar bin Khattab, mndru mkomori. Ah non, yo, c'est la fin du monde là. C'est la fin du monde là. Halafu tsibaki mndru yaonese ka ngapvala mndru nge fundi, ngwelezo ze aya. Non, c'est n'importe quoi là. Izo ndrongo izo zintabisha, zinerve, pvo naone video iyo usiku wa leo napveshe wayo. Hata fundi Suleiman atsi mbeshe hawono pvahe, wandru wendji waone video, pvo narisopvesha ndrongo ndziro, bidi riwane na ndrongo djizo, mndru atsikubali ahadalwa, mndru atsikiri ahadalwa, ahadalwa, uka hari rirenge Kur'ani basi, sha ze hadisi za mtrume ritsirenge, mndru atsikubali ahadalwa, be wo ujinga, uka hari Imamu al-Bukhari na Imamu na Tirmidhi ritsiwaishiliye, warenga ze hadisi za mtrume, ritsishiliye ze hadisi za mtrume. Apvahe mtrume ukapvo aya ngo kari, إن الحكم إلا لله. Hari ze hukuma za Mnyezi Mungu ayeshe, yamba zo tsi za Mungu ayeshe ndi. Hari apvo ritsirenge za mtrume, ba ze ndrongo nde za Mungu ayeshe. Ye mtrume yambe hando, tsi Mungu. Ye ze hukuma za mtrume izo yamnika ndo, tsi Mungu. Ye ze kele ndrongo za tsi ndzo ndo wandzo hadalwa izo, mndru atsikara hadalwa. Ye maana Mnyezi Mungu amba harimwa e Kur'ani ya ukana, وما آتاكم الرسول فخذوه. Ye kwatsuone aya iyo, izo Mnyezi Mungu yanika mtrume na mrenge. Izo mtrume yadjo mwambiyani na mrenge. Ye kwatsuone aya iyo, وما آتاكم الرسول فخذوه. Izo mtrume yadjo mwambiyani, na mwambiyani, ukana na mrenge mfanye. وما نهاكم عنه فانتهوا. Izo mtrume yadjo hamba mrentsi, na mrentsi. Yapvo, izo mtrume yadjo hamba ritsirenge. Izo, wandru wambe ukana ri kwatsu amini ze hadisi za mtrume, kwatsu andza za mtrume, kwatsu andza izo Bukhari na Tirmidhi na masahaba, sha ngwandzo Kur'ani basi. Epvanu apvasa pvo kwaswali. Ah oui, je suis sûr. Wamba wasomo izo, yapvo besa kwaswali. Hau wambe wo uswalidje, na wanambiye unafiki ulo pvo hari yapvo, ye wo uswalidje. Ena wantole aya ya Kur'ani yamba ukana ya dhuhuri raka nne rishe. Yapvo besa kwaswali. Eka wamba ngwatsu ngwandza nde Kur'ani basi, watsike hadisi za mtrume, maswahaba, Imamu al-Bukhari, ritsiwarenge. Ena wanambiye ya dhuhuri, ye aya yamba mndru swali raka nne. Awe maharibi raka ndraru. Au ye la ensha raka nne. Na wanambe rishiye. O Wakomori wasubuti wadunga twabiya mandizo. Wasubuti warenga msomo amandu wo wandzo wasomese wandru, wasomese Waislamu, warisomese heze langi zahatru. Na wanambiye, ewo uswalidje. Hauka mtrume nde yamba riswali raka nne, riswali raka ndraru, riswali raka nne. Ha? Kapvatsi aya ya Kur'ani yamba raka nne au raka mbili. Mtrume nde hamba. Ye pvanu wo henda hedji wo ufanya. Hauka kapvatsi aya yamba ukana Swafa na Marwa rende sept fois. Engiyo ndapvi, ye aya iyo. Ye aya yamba ukana ritufu ya Alkaaba sept fois ngiyo ndapvi. Ngiapvo kwende hedji. Ye hedji Mnyezi Mungu hamba na mwende hedji. Ye ngwadjo kanda yadjo fanya. Ye ngwadjo kaufanya. Na Swafa na Marwa sept fois. Izo yazamba mtrume. Ah, pvo yawone mtrume Ibrahima yafanya, pvo mdrumshe Ibrahima yafanya, Hajar. Ye ho tufu ya Alkaaba sept fois. Ena unenese aya ilo harimwa e Kur'ani yamba uka mndru atufu ya Alkaaba sept fois. Ukade Kur'ani basi katsuandza hadisi za mtrume, au katsuandza zo Bukhari na Tirmidhi, na mwisho ujinga. Yapvo ngaridjo kotowa zaka dje. Ena mnambiye aya yamba uka mndru atowe zaka ya 5 euros. Harimwa ye zakatul fitr. Na mnambiye aya iyo. Ngiyo. Iyo ndo Uislamu. Mtrume nde akaheleza uka mndru atowe mbe ndru fulani fulani. Na wanambiye uka zaka mwaha mndru atowe mbe ndru fulani. Na wanambiye aya yamba uka na mndru atowe mbe ndru fulani. Djau, djau, djau. 2 virgule djau. Na wanambiye ye aya. So mtrume nde aeleza. Hauka Mungu nde ambe hadji yareleze. Ayizo, yapvo eka ngo nu wamba ukana nde Kur'ani bahi. Yapvo kapvatsi apvo mana apvo ngwandzo urihentsi. Ani apvo ngwandzo uritsifunge tu. Apvo ngwandzo uritsiswali. Pvoko mtrume nde yareleze namna uswali. Apvo ngwandzo uritsiswali. Yapvo ngwandzo uritsende hedji, yapvo ngwandzo uritso swadaka, yapvo ngwandzo uritsisome Qur'an, yapvo ngwandzo uritsikubali zahe maswahaba. Yaani, kala ndrongo djizo, hayizo mdru atsikubala hadalwa, ba ye video iyo tsiwono o usiku wa leo yinu, tserewayo e video iyo yi, ça fait choquant, tsi énervé ha. Pvo nawona e mdru yakahweleza ye darasa na utowa ze aya na hweleza, ukana hari udi, tsena hari utiya udi, hari latsi, hari yo haramu utiya udi wake harufu ndjema. Ngonao, mathalan, o dahoni, ngapvo duwa mtiya udi, wandru waisha mbavu, shari, yo ngandzo mdru atiye mahala walo nadjisi. Hari ndeka pvwafu mdru, mdru atiye udi, nda ula ukwamba ubani udi, wake harufu ndjema eka ngapvo nadjisi na mavushe. Sha ndrongo ndjema pvwatsike vushe. Mahala hwema, dahoni mtsitiye udi. Kana kwatsu udiza baro dahoni hatru. Pvwake vushe ndjema, ye mpaka pvatsoka nadjisi. Ye hadithi ya swahaba ambwa An-Na'imul Jummari, swahaba mtrume. Ye kadja kodwende tiya udi ho msiri na mtrume. Baada adwende tiya ubani, adwende renga makaya moro, ye tiya mna ubani na mna harufu mwema, o msihiri ununka ndro, ye tiya mna ubani msirini. Yapvo iyo ndaibi tsena. Ukapvwa tamba vushe itsitilwa tsena. Ahe. Hata ho mdru tamba vushe ho dahoni. Iyo haramu tsena. Ho mdru tamba vushe ho dahoni pvwanunke ndro. Iyo haramu tsena. Mbo mdru atemba ubani ho msirini, o msihiri ununke ndro. Mdru atemba ubani, mdru atemba buhuro dahoni, mdru atemba, ashe, kamkaradhi. Kamkaradhi bo watukufu, watukufu, mdru atsidja hadalwa, hadja hambilwa ukana hari hadithi za mtrume ritsirenge, hari zo mtrume hamba ritsikubali, hari ritsorenga Qur'ani basi, na mtrume narambilwa renge Qur'ani neze hadithi za mtrume. Hayizo watukufu, ntsuhandza nletse hakuu, ngaridjo undjia oharimwa e darasa yahatru o wakati nda unu wo, ikao wandru wendji wanambia ukana bo fundi usiku wa leo ngarandzao urininke zila hadithi zelezao djana bo fundi ulatsi usiku wa darasa, sha huprofite hurambia mbapvi, sha ngodjo wakati ula mdru kadjiconcentré hakuu, djana ila mdru djiconcentré rishilio wasoma. Hayizo ye eri darasa, inu ndiyo mdru akodjiconcentré harenge darasa ndro, mdru ado ibula ye ishilia, mdru ado ireshilia, ngapvo wandru wanambia uka wo uregistré. Wo uregistré, wa téléchargé darasa wado ishilia. Halafu amba ka bo fundi, djana huvumbwa mbapvi kudjatimizi karadhi, raha wedja ndjo harimwa eri darasa, ureleze ze hadithi zila, zelezao utukufu wahe Qur'ani, no utukufu wa mdru usomwe Qur'ani, ureleze tsena, ye ndjema ndo mdru dosoma pvo tasi, endo pvo mtsana, endo pvo masihu, ye ndjema mdru adosoma dje Qur'ani bo fundi, no utukufu wahe usomwe Qur'ani, ne le daho lisomwawe Qur'ani, ili ridjulizo wana hatru, ili pvatsu rekene kurwadji bo fundi, ba ndrongo hama nda ila ridjibiwa niyo hakuu, hauka pvweni yaka usome Qur'ani, handjia kurwadji, yeni yatsuka usoma, ngudjo ndjia kurwadji, yaka usoma, ngudjo endjeza, yatsuka usoma, ngudjo andisa, hayizo ndrongo hama ndiyo ya utia mdru, yaelewe faida ya usoma Qur'ani, ne le daho na izo, ridjo tsaha bo fundi, uritimizize ze hadithi izo, ureleze zo zo 15, hadithi izo zilo 15, urambie zo omwandoni randzi, ili ridjiconcentré, riregistré, randzi he rirenge, ngeri ndjo harimwa e darasa, baba la djana, hutsoka upvira upvira, mdru ngudjiconcentré ishile usomo, upviri, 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 djao, sha e darasa, ino mdru djiconcentré, nguishiliwe darasa, bahi yarenge, hayizo wandru watsaha ze habari izo, wandru wantsaha ukana, wakautsaha ze habari izo, rizifanye o wakati unu, pvangu tsiwambio ukana, ntsina udjua nikubali le suala ilo mpaka tsiuzisa o wandru wahe darasa, ye eri darasa, o wandru walio harimwa e darasa, raha ridjandisa, dans quelques instants, ngaridjo andisa e darasa, tsiali yapvo, ngaridjo andisa e darasa, hayizo tsamba nganimuzisoni, eka riwafikia ona ka bo fundi, karadhi bo fundi, ukontinye darasa ila randisa juzi, hauka pvala ngasi harimwa ndrongo razandisa e semaine yapvira ila karidjazitimizi, ngasina za Omar ibn Abdul Aziz wola pvo yafao, ra karidjazitimizi, ngasina ze ndrongo ntsanu, ndeze plasi ntsanu, mdru ye hifa pvahanu pvadzima apvo, ngudjo ndjia mbepvoni, rivumbua plasi mbili, ribakisha na plasi ndraru, ngaridjo uzamba usiku wa leo, tsi basi ngasina tsena wola Ummi Khaladi ra karidjeleze namna yadjoka hufa wola mdzadze yazao wana, raona ye nkodo ya Uhudi ne zadjiri, ngaridjoka uzeleza tsena leo. Hayizo eka mramba bo fundi, pveza undjie hula direct, ngamdjo ndjia hula pvwatsina mba tabu itsoka uyontsi. Eka mwamba she karadhi bo fundi, riwafikiana e mdru uwo, c'est bien. Ngaridjo wandisa, hayizo, raha ridjandisa e darasa, ngariwona wananyasi hata walio Komori, Abu Walia, wananyasi Abdallah, au rambe Abdallah, au rambe hale hakana dzina dambwa Murtada, sha toujours le dzina lahe Abdallah. Ngamwono wananyasi hata walio ho mdjini Mtsamdu ya Washili, haswa nde mwananyasi Abdallah. Yani Abdallah nge pvanu en direct ngudungo, inshallah Mwenyezi Mungu adjaaliye yahundre hazi nkuu, yahundre hazi ya baraka pvayi. Ndeno wananya waho mdji, Mwenyezi Mungu atukuze mdji wa Mtsamudu ne midji yahatru sontsi pia, ritukuze emidji yahatru sontsi pia. Haizo, tsimuzisani emna question uwo, eka mwafiki, mndru ngudjo taper pvala ye bleu ne rouge, ngerandise darasa, bismillahir rahmanir rahim. Eni ya wafiki ukana naritimizize hadithi zila bo fundi, ba hakika sisi ngasina mswahafu dahoni, sihandza usoma sha ra karitsudjuwa e valeur yahayo, karitsudjuwa e faida ya huisoma, wo bo fundi eka hutimizize hadithi zila, wallahi ngaridjo kana courage usome Kur'ani, wana hatru ngaridjo watia Kur'ani, hata sisi wasi ngaridjo udjibiwa eka ngarisomao, haizo eka ritimizi, mwafiki uka bo fundi naritimizize hadithi zila, waka wazamba djana mbapvi ya mbrefu, uzambe ndrongoo ndro rizishiye, ngeri ndjiye harimwa eri darasa, eka mwafiki, ngamdjo mwapviye pvala ye bleu ne rouge, wananyasi waliyo e première classe, ndo wadjo utaper ye bleu ne rouge, ndo waliyo e première classe. Ikao usiku wa leo première classe tsiya foto yapvo la mna nkuhu mwema, ikao tsika umwandisa na ndiso hula raha mwe djadja mna nkuhu na mtiya yapvo, na wana crêpe na mna chai wa shihindi, o waliyo première classe ibidi wale e mna nkuhu uwo, halafu mimi, tsika ununiya, mimi tsika ununiya, e mna nkuhu wola mwamwona apvo, tsika ununiya, nile mbapvi titi, ne wana crêpe wala, sha nyinyi, mlo première classe, nyi ndanyi mdjo kahula ye nkuhu yila usiku wa leo, nyi ndanyi mdjo hila, ndanyi mdjo ulo wana crêpe wala, ro wa sukari, ro wa shingo, ndanyi mdjo unwe mna chai wola. Bo fundi, ngaridjo ka unwa ndahupvi, ndo harimwa eri darasa ya leo, Boeing numéro 45, mlo première classe, ngamdjo servilwa e mna nkuhu uwo, mle mdjibiwe bo watukufu, haizo, attachez vos ceintures, na mtiye ze ceinture, ba ngarindjiyao randise e darasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي عليه الصلاة والسلام. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Watukufu, ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu yariumba, yaripveha duniani, yarinika imani, yarinika akili, yaritiya mahaba ya hwandza e dini yahahe, risimuhimi Subhanahu wa Ta'ala, ngaritsahao ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye e kheri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ngaritsahao ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye e kheri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'du, watukufu, baada yapvo, attachez vos ceintures, na mtiye ze ceinture, be risa ngarandisao e darasa, e voli sa nge djuhao, haina yakantsi e première classe ya taper bleu ne rouge, e yakantsi deuxième classe ya taper bleu basi au rouge basi, be voli sa nge djuhao, na risome ze dua eka e voli nge djuhao, na rizisome bo watukufu, ngapvo watsaha fatiha za haja, ngaridjo uzitowa, kapvatsi tabu ze fatiha za haja zahao, ngaridjo uzitowa, ngasina mdzadze ikao ye mdzadze uwo, tsambilwa ni mdrumshe hangu nimshukuriye harimwa e darasa. E mdrumshe hangu haniko wakala nimshukuriye, e mdzadze uwo ikao nge harimwa e darasa pvanu ngudungo. Ukana e mdzadze uwo hatsaha nimnike adresse yo dahoni yapvehe cadeau au mba hindru dahoni. Haizo e mdzadze uwo hapveha narambe colis ya kamili dahoni. Hapveha colis, ntsudjuwa zindru zilo pvo hari yapvo, ndo tsoka mdjuo ka izindru izo pia haka upvesheya, e mdrumshe hangu, Mma Sumaya, ne mwana hangu, no wana hangu. Haizo, e mdzadze uwo hafanya colis ya kamili, e colis iyo, yani carton, ikao carton bole, le carton ilo likaku, hatiya zindru yapvo, apvo mdjuo ka ngapvo nguo, ngapvo zindru za sa ntsudjuwa, Allahu alamu. Mdzadze nde yazitiya, mdzadze uwo nde yazitiya, haka upveha cadeau yapveshe mdrumshe hangu. Haizo, e mdrumshe hangu hanambiya nimremercier e mdru uwo, nimshukuriye e mdru uwo, be isho harenge telefoni hampara ili yamshukuriye, sha hanambiya ukana rangu uwo mdru wahe darasa, udungo e darasa, hadjibiwa neze darasa za Mungu na mtrume, hadjibiwa yahereye mdrumshe haho cadeau, kayiri umshukuriye harimwa e darasa zike ushahidi e ntsu ya kiyama, eshele pvo bangweni kiyama, eka wandru ngwambao ze ndjema wafanya, sho wadje wazitowe ushahidi uka harivumbuliya mdzadze yafanya ndrongo ndjema. Haizo, mdrumshe hangu hamba nipvehe e remerciement yahe mdzadze uwo, ye acte ndjema, ye geste ndjema ifanya, nele cadeau bambu yalipveha ho dahoni. Mwenyezi Mungu yamnike za kheri, Mungu yambariki, raye ro wana hahe, yamnike za kheri. Mwenyezi Mungu yamnike ze haja zahahe, Mwenyezi Mungu yadjaaliye Haina haja yalo nayo, Mnyezi Mungu yamnike ye haja hahe. Mnyezi Mungu yamhifadhwi ne maadui, yamhifadhwi neze husuda. Mnyezi Mungu yabariki owana hahe pvahe. Mungu yawadjaaliye wake wana wa dini, wasulihivu, wana wa baraka. Mungu yawadundze ndziya ndjema owana hahe. Mungu yawadundze eza kheri na baraka. Haizo iyo damana nakandza nishukuriye mtsu abo fupveza undjia harimwa e voli, ngamdjo ndjia harimwa e darasa pvasa, sha lazima nishukuriye ze ndjema izo za barindrini. Haukana mndru yarendwa ndjema yatsushukuriya. Haina mndru yarendwa ndjema ni mwanadamu yatsuzidjuwa yashukuriya, isho tsi hindru, hauka uwo kano paro shukuriya Mnyezi Mungu. من لا يشكر الله، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Mimi, mi handza ini mndru yarendwa ndjema handza nizishukuriye. Be sha mi kandza ndo vumbwe madzina, uka Mungu ngudjuwe madzina hawo, sha mi handza nishukuriye ze ndjema, ika mndru yarendwa ndjema. Rantiti ranku, alhamdulillah. Ya urenda ndjema mbapvi titi, wala djwandza urende ndjema zindji. Ya unika 1 euro, ya usaidiya ha Mungu, wala djwandza unike 100 euros. Ya unika 100 euros,